You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maren tirinkano, xayi tirinkene bakka BK Network 101. O na xibarun kiɲandi xayi lenki macin xaso ŋa, a tamundo ɲeru sine 2020. Xibaru noxondi, xabar na mugu nanti NPP de, i kunda koy nanti hajunta nan daga second round ŋa, biranbe o ga na daga wote ŋa sine 2021. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti Gambia de, i kunŋa i da demande kita bakka jamanu maxa, biranbe i kunŋa da ɲinande ndabar nanti wi demana xalisi ŋa, i ga katunu ken parandini ke coronavirus xibare kamma moxo be jamane ke di. Ken jate ŋa telema 60 biliyo dalasi noxondi. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti coronavirus ke da koyde nanti a jarandi hoke ke ŋa ni vaccine ke, Chinese nu ŋa i da koyde nanti a nta dallana i warna bagandi. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti meyo ke be ga tu a ke ɲa ga KM de. A xara xibaru lagani bangandi biranbe i mbe ŋa da buinde be ɲa, bakote ɲagama jogira ke ya. Xabar na mugu xibarundi xadi nanti ministre ke be marante ŋa sahanpo laxe ŋa, a da koyde nanti Gambia de harsa ke be ga tu a ga ni coronavirus ke ya, se a jate ŋa a maro jamane ke di xoni. Kudo xibar tana lenki, xana kuɲa mukuna ngiri BK Network 101, xado xaxi ɲeni Muhammad Juwara, AKA manager, a ga xadanŋa ni Espagne taxendi, xa maxa da noxodi, o warni na ɲecundo juranbogu me di xadanŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibaru noxondi, o ga joppanati karabe, ke ɲa ni President Macky Sall, a ke ŋa Senegal kanankaxu ŋa, i ti a ya ɲa sere ke be ga tu, a ga da meeting kumandi, ke ŋa ni cabinet meeting emergency be ga tu, i ga da ke ɲa dabari, biranbe ke koye ke karra ŋa, biranbe ga ɲi digamunu xibarun kamma, ke ŋa jongini ke coronavirus xibare ŋa Senegal debe noxo ŋa. Senegal ken xoni da koy nanti ke be ga telle ma 20 do soro tumbi me da koyde nanti ke jangiro a wa sakka kun kamma no ŋa ni. Biranbe i kundo ke mitinge noxo ŋa, i do ke bo katta jama ŋa nanti na wutu sasa i ho gana gani xaran kompo ɲa walla university nu ɲa, i sun xawara gine nan soxe maxa golli ke be ga telle ma xaso jate me. Da koy xadi nanti ke be ga to a ga ni islaminu ŋa walla kristanu ŋa, i ga parande be dabarni nan daga hiju ŋa, kuncu ni foy ke be ga tu sorondan xawa kuncu sigindini ya. Ke be ga tu a ga ni Senegal ga da du kita a tandumen sine ke be ga n xawa jurana i jamane ke noxo ŋa, maci, April xaso ke naxato ŋa. I da koyde nanti ken xa ni foy ke be ga tu i ga ken xaragana i ga cancel ni. I da koy xadi nanti ku benu ga tu ya ga ni mukkunu benu ga tu, hura xorongi maxa fanxanne ke ya. Kuncu ni fo ya ke be ga tu i ga da kun xa cancel nanti maxa ro. Senegal ministre ke be xa ga tu i ya ga maranti, telengoyen polla ke ŋa kun xa da koy nanti kesi sugi maxa. I wa kun kesunu suraga i gi sigindini hana i nta kita kutunu fo kamma. Ken noxondi i da koy nanti Senegal de sere be ga telle ma 70 do soro ɲeri me, 70 do soro segi. I da koyde nanti kun ŋa de i wa korosinde noxondi, a wa kun noxondi 20 ke do soro kutumi benu ga tu i ga da kun ŋa ri nanti jangiro ke wi ya ke ŋa ni covid 19 ŋa. I da koyde nanti Senegal ken xoni, i da soro ku benu ga tu i gi maxa jaman palle gelli Senegal renmu ŋa, i ti suna ɲa soro ya i na wardo luwanu batte ŋa kun jamanu ga da fu benu ko xibare ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi, ke be ga tu a ga ni National People's Party, President Barrow party ga ni ke ŋa ke be ga tu a ga ma, i ga ma a parti ke raga na jombo hana. Ken di moxo su, soro ŋa parti ke noxo ŋa biranbe, xa ga xibaru lagana ni koy nanti, kun xa parante ɲa ni sine 2021 ŋote ke be ga n xawa ɲaana jamane ke noxondi. Biranbe a ga ɲi digamuna ken be ga tu a ga ni Essa Danfa, a ga ni politiki ndemandane katta President Adama Barrow ya, a da ke ko Standard newspaper dangani nanti NPP de. I kun ŋa i hammi suntali nanti watele second round ŋa o ga na daga sine 2021 president election ŋa. Biranbe a ga da ken ko nanti ken ga na ɲa su ken na xoy kun xa i ga fail i golle noxondi ya. A da koy nanti kun ŋa i winniya ke be ga tu a jate ŋa telle ma 70 percent nu karagi muma i ga ken lagana i ga ken gagnene. A da koyde nanti i kunbe duga tu yagani NPP ya, anti hamindi xoni nanti do sere watelle coalition ŋa sine 2021 ŋa. A ken danfa biranbe a ga ɲi digamunu APRC ko xibaren kamma na koy nanti sere gabe warono i pati ke noxo ŋa, kunga gilli gelli pati xoro tananu i kunga xo APRC ndo patinu. A da koy nanti kendi moxo su gemu xanne suntay kundo APRC naxa ken xibare di. A da koy nanti kebe ga tu a gani sere gabe be ga tu i ga rono a ti koy kanendi mi gari xadina kuɲogonu bangandi gelli i soro xoro ŋa gelli pati xorondi. Kubenu ga tu kunga kahini NPP pati ŋa. A da koy nanti sere gabe xoni da war sasa nanti President Barrow a banani sere kebe ga tu a gara way Gambia dengini kille siren kamma. A ken danfa da koy nanti anta dallana i warni na soro yogonu sagara ne kuɲa kanan ko ŋa pati ke noxo ŋa kebe ga tu kebe ga walla da batte ŋa ke ɲani pati ke jombonde ŋa i ga ken xa dabarni jamane ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi xibarun da koy nanti biranbe ministre kebe marantenga jamane ke naburen xibare ŋa be gani Mamboure Ndiaye darude a xa do député nun taxu biranbe a ga da koy ya nanti kun xa i do hammi be ga me na war nanti na jamane ke dematin naburen kara ŋa. A ke Mamboure Ndiaye de a da koy nanti do conference meeting un xoro ŋa me ya biranbe kenga bakka soro maxa kubenu ga tu i ga kitte kappa demande ya jamane ke xibaren noxo ŋa. A da koy nanti ken noxondi jate kebe ga telema 60 miliyari me ya xoni soronda ken koy nanti wa kinni jamane ke ya. Pour i xa ga katunu du parandini moxo be a na ɲi ɲabure ke be ga tu jamane ke ga dumu na hana ke ɲa i biranbe coronavirus ke ga na ɲa fo ya garo jamane ke noxo ŋa. A da koy nanti ken noxo ŋa kebe ga telle miliyari nu 250 miliyo dalasi noxo ŋa ken ni fo ya kebe ga tu, ken ŋa ni fo kebe ga tu i ga da ken xa parandi, i ga da koy nanti ken la way ɲana fo ya ga rono xibare ke noxondi. A da koy de nanti kendi moxo su, kebe ga tu a gani jamane ke ga da nabure xore kebe kita biranbe a ga daga ma patientinu 6 gelli jamane nabure ŋa daga ga jidi ti ke ŋa ti ken la way yanqana ma sikko me ya. A ga na ɲi ke jangiro ga na ro jamane ke di xibaru ŋa da koy moxo be. A da koy nanti Gambia jamane ŋa do ra way kumene ti xalisi ŋa kebe ga telema biliyo 1 xasu 3 noxondi. Ke jangiro ga na ro jamane ke noxondi. Bawoni kebe ga xo a gani restaurant nun ŋa kundo hotel nun ŋa, kundo transport nun xibaru ŋa jamane ke di kuncu waragene ga sikki a xa ken ni fo kebe ga tu a ga ɲana jamane nangani losiye ŋa xibare ke noxondi. A ken be ga tu a gani Mamboure Ndiaye de a da koy de nanti, kebe ga tu a gani jamane ke noxo ŋa i kun xa sigina hini yogonu dabar kebe ga xo soro benu ga tu manca kunda ke soro ŋa i ganta tirenden dabarini moxo be katta jaman kuttu ŋa ku suni a pour na war nanti na fo bogu jamanen dépense ŋa. A da koy xadi nanti hi gabe xawno ŋa ni kebe ga tu kigarni kuncu dabari xibaru ku noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Xibarun da koy nanti China xade, xada ke bagandi xibar kaytunu ŋa biranbe ga da koy nanti kun xade, parante ɲani na saharen bagandi kebe ga tu a gani COVID-19 ke dangani xasuriye xoni. I kun ŋa i da koy nanti ken fo kebe ga tu i ga na bagandi ga kiɲana leptane nun ŋa pour i na emergency treatment nun dabari xibaru ku noxo ŋa. Ke jangiro be ga tu a gani coronavirus ke duna noxo ŋa a ga da sere be raga mpunu 118,000 haramare me ya. A ga da sere be kari xamena mpunu 4200 sere ya duna mu man noxo ŋa. I da koy nanti ke jangiro kundu i ga da ke sahare be dabaray a yogo wadi fani kebe ga tu a ga demandi xoren dabarni biranbe, folaqi xoro karagime, folaqi xoro segime xoni kun do golle ŋa me ya. I kuncu da saharu ku sihanu dabari kebe ga telle karago me i ga da hammina pour na war nanti na ken kini xasuriye noxo ŋa duna noxo ŋa. China ke luwandi xoni an ga na saharen dabari an xawa nan daga xasu 12 katta xasu 18 yerro ken cahare ga kiɲene jaman pollaqe ŋa. Xa i da koy nanti bawoni fani kebe ga tu i ga da dabarti killu ɲa i kebe ga tu killi suru ɲagani a ga i jikken po xore ŋa nanti awa batti sire toxo biranbe soro ku ga na sahare ke daga i ga da dumun na hatay. Ken di moxo su ke ɲan sigi i ga mulla na hinu ku dabari sasa na na ɲi jangiro ke a ga katunu taxandini moxo be duna noxondi. American kon xade xasu danginte ke kun xa da testende go dabari kebe ga tu i ga da koy nanti a jate ŋa bakka July ke noxo ŋa walla August ke ya jangiro ke sahare ŋa xoni kebe ga tu i kun xa ga da ke ɲa dabari i jamane ke noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi KMC meyo ke Daru xoni, a xa nda i sunon koy biranbe, soro ku benu ga tu ku ɲaga Bakote taxe noxon ŋa, i mbi xore garo, i kun xa ɲagama joxira ke be ga tu ke ɲaga no ŋa ni ma ga ɲa sababu ŋa, a do tiden po xote ŋa rage nan bogu, dingira ke ga rage ne a ga timmi do ken batte ŋa, ken ga ɲa dimasi ke kota an ŋuro ŋa, a ken ŋa biranbe a ga ɲi digamunu, a ken be ga ta ga ni meyo Talib Bensouda, a da koyde nanti soro yo sikki me geli lemunu ga ni ku ɲa lo dingira ke noxon ŋa, i ga da i be keraga, i ga da kumu ken dingira ke noxon di, soro li na Fire Service xibaru ndi, ni tuyindi xibare ke ya. Bensouda da koy nanti ke be ga to a ga ni ke ɲagama joxira yi de, a ti ke ni ke xa yi mankara ɲa, a xa yi na mulla place ke nan golli ti moxo ŋa, bawani ke ɲa ɲaana fo ya, i ga, ke ŋa ɲaani xa batte ŋa, ke be ga to i ga ken dabari di ken debe noxon ŋa. A ti ke ɲagama joxira kundu i ga na ken dingira daga na dabari, ke ɲa ni xa dangani batti xore, bawani campagne pakati ŋa i da lahidun po xore dabari, nanti mi ga da dingira ke daga i ga da dabari. A ti ke be ga n punu 20 sine, ke ɲagama joxira kundu, a wa no ŋa ni, a xa sere su ma katu fofo dabarini xibare ke noxon ŋa. A ra koy nanti kundo compagnie ni goni menu digamu sana, war nanti ke ɲagama joxira i ga katunu nol dabarini moxo be. A ken be ga tu a ga ni Talib Bensouda, a da koyde nanti ke golle kundu i wa dabarini, a xa inta tu mana fere mi ga na wari biranbe nanti xibare ke a ga rage na ɲa ti moxo ŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi Gambia ministre ke be maranten ŋa sahan polla ke ŋa dimanche ke kota ŋa, a xa nda ke koyde nanti Gambia jamaane ŋa re harsa ke be ga ta ga ni ke coronavirus ya, sere su ma jangiro ke kita jamaane ke noxon ŋa. Biranbe a ga da xibaro lagani bangandi, a ken be ga ta ga ni ministre Samate, a da koyde nanti Gambia de i kunda sikka kita, a da koy nanti ken fa ke be ga tu, i kun xa do gollen po xote ŋa me na war nanti jangiro ke a maxa ro jamaane ke noxon ŋa. Misa Samate da koy nanti soro segi bakka soro ku benu ga tu, i ga da sikka ku ɲa di, a ti i ga di teste de, i da war nanti ken bire jangiro ke anti ku ŋa, bawani ku ŋa, i dangi do dingira ɲe ke be ga tu a ga ni Senegal ya dingira ke be ga tu jangiro ke ga ro no ɲe. I da koy nanti ke be ga n punu 50 sere me ya ku ŋa, i da korosinden po xoten dabari kun kamma, biranbe kun cu ga kanun noxon di ke haqqati ya kundu ministre ke ga da koy moxo be. I da koy nanti ke be ga telle 140 a do soro kabi biranbe i ga da koy nanti kun cu ni soro i ga da kun cu korosi nanti jangiro ke anti ya wa kun noxon di 206 ku benu ga tu de, kun cu ga korosindi xoten ŋure ke haqqati ya. Mr Samate da koy nanti, kun xa i do soro ŋa gollini do me ku benu ga tu kun gi xibar ni finu ŋa biranbe soro ŋa na rono jamaane ke noxon ŋa ti folla ku benu soro ŋa rono ti ku ɲa yi. A da koy xadi nanti ministre ke holla ke ŋa i do gollen po xote ŋa me na war nanti i ga soro ŋa i gi korosini moxo be pour gelli jangiro ke ga ni ya i ga tunu moxo be. Ministre ke holla ke ŋa xoni de kun xa wa sikki na war nanti ke jangiro kundu i ga katunu a tunu moxo be, a na ɲi ga du i ga katunu hi kira ga na i ga kisini roye ŋa moxo be jamaane ke noxon ŋa. I da koy nanti sere su ga na ɲi an ga da tagumance kita gelli ke jangiro ya, an na here ɲa, an na nomban kolu, ke ŋa ni 1025, ke ŋa ni 1025, an kaman na kolu nen dabarini ken nombay, ku do i na katu jewono nan kaman xibaru laga ni korosi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ken ga na dangi ke be ga tu ya ga ni a Mai Ahmed Fati, a da koyde nanti kun xa yo sikki na manca kunda ke raga na support biranbe i xa ga da sigiranu benu wutu na war nanti na ke jangiro bure raga na kasa na kisiriye ŋa jamaane ke noxon di. A ken Mai da koy nanti jaate ke be ga no ŋa na ga telle 250,000 Gambia dala noxon ŋa. In xawa here ɲaana na kello sahan polla ke noxon ŋa biranbe i ga demanden kiɲana katta folla ku benu ga jamaane ke noxon di. Gelli private sector institution nu ku do banki nu ku ya kundi menu jamaane ke noxon ŋa. Ho ga ni zara ni polla ke ɲe na war nanti na jogoranŋun kiniya pour i ga katunu sahan polla ke raga na i ga yirwandini moxo be. A da koy de nanti ke be ga tu a ga ni ke jangiro ya soro nan xawa na xaranŋunden po xoren dabara noxon ŋa. Na war nanti soro ŋa katuna fahamunu moxo be ku da maxa ro jamaane ke noxon di. I da koy nanti soro nta xawa taxunu kundu ta na war nanti ma biranbe soro ŋa na joppe nan kara ken bire o na ri gollu laga ni joppa. I da koy de nanti n xawa arabin xaran konpo laganana kun xa xarawundi ke jangiro xibaren ŋa. Soron nan xawa na dingiranu lagani senondi ti moxo ŋa, walla i na senondindi honun toxo soron dingiranu. A ga ɲa jere yi mesa, xarallanu ku yimenu i ni raga i ni soxo, a na ɲi o remunu ŋa kun na maxa ro xibaru ku noxo ŋa. A ra koy nanti bodanu ku xan xawa rageneya i nan tange siri, na wari nanti de ke jangiro a ga nta xawa rono jamane ke di moxo be. Ken da ti wa xirinden dabarini katta GMC xananu mumanu ŋa feren, na wari nanti suni ka kitte ka huma me pour na soro lagani fahamundi ke xibaren noxo ŋa. A ra koy nanti kun xawa manca kunda laganani sembendi ti ke karaŋa ti kun toxaxu ŋa na wari nanti jangiro ke a maxa ro jamane ke di. A ti soro na korosindi xoren xa dabarini ke kamma, ke be ga ta gani millionu ku filli kamo karagi wujune dala ke be ga tu i ga da riti pour a na lo jangiro ke xibaren noxo ŋa jamane ke di, na wari nanti ken xalisi a na lo ken kille a noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ko ani xibarun ŋa, o ga do benu kita xa dangani nan giri BK Network 101, xa do xaxe ɲeni Muhammad Juwara, aka Manager, a ga xa dangani Espagne taxendi. Watarin kanda nan cu nuwarni, a do hayinda no watini xa su dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.